Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Nilip Chokela ke parlo chotiana horen rong hang arong amikar Rohit Kiling ke sodet penajok kirap kachuhang Moniratum kisung ke pho aporhut mithang akhiadat ave pulote donrap ke thekidinga tumaphan akirap chuhang he jokji Lasonsi Lakhain Koirapho Nilip constituency ke parlo chotiana horen rong hang arong amikar Rohit Kiling alangli ke so ke pangji ningka ni sira achitim an ke so chechak nanglo Nilitum ke boydet pusita nekhi nedat ke doan lapen donrap atumpen cherap chiri pensi ke swabang chelangji anta chelang laplo Bon sitame ke swabang kimi un edet penajok keso nang bathubom angdengsi dokoklo Lasi non apor nilitum keso kachelang chiaphan thangnat awarsai avidetsi kisung ke boy thektik anlo Lasi nilihin pen nilip local MSC ake hai povitra rong piaphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM EM MP ke doan lapen Karbi Anglong ke thekiding atumaphan anta neli kesodet aphan nangrapvek thapusi kesodet abangphu Rohit Kiling ahin pen tuning report Lapen komat ne abangphu ning ke mepen kesodet Rohit Kiling aphan kerap ki pidunje aphan ning hangabang dolipute la aber kipi Bank account number Tokjir along Humri Ignon Card holder name Rita Tirangpi account number 3890909916 IFC code SBI N 0009405 Tangte non nilip Perangke abitung atumpen ka Humri damahut ke sodet abangphu Rohit Kiling ahin pen alam thile archuponik sinang Nilip Chokela pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel Nanglemen chithani thata Niliman ke Rohit Kiling bu na fer ge nilirong ge ladak sotiona rong hang arong angke nangli somar tang ando nili somor nili bangge thom do lapa tumphan lo ke pachali ke kunandang lu charli ladak rong school side akleng ba ni bang lu charli don bong ki bi ino bang mute to den dela non mat ke angke nangli labang so kiso komentu ni kan pesi ke long ro ni kan kan labang so kiso labang so kiso nili long 2023 ning kan February chiklo long pensi long lo na som se ning kan ni siso se chot an ba kiso dolo nili non labang so kiso lo nangli thagi mala nili kiso ve nili golagat long chilang da mateng pute hola da ultrasound pe ni report nili phana pidura tenge thyroid kiso kidney kiso lap part lunch kiso do nili for kehno so kiso nangli tini ka benglong rat kija tumphan ma doctor Tuliram no hang la pen local MSC ko beto sa phan la pen ke chuni la sondo manale kedam tang on nili majok political asong tum phan ta ke chichini ave lasi ke thekeri atum pen ta ke chichini ave lasi thangda nili chuning rita thek thedelo lapen kesu ke chilangi phanda nili ham tami dukpik nili chongdat pen si chuchot lasi chongdat butang on edelo lapen ke kesu chilang thek thedelo chipami thek thedelo lasi labang so kisung pen ke jo ke long ye phani li chuning ring tu je ladak chukela wa local MSC star povitro rong pi phan ni li chuning ring tu labang so kisung pen li phana pa jok dun je pha la pen Karbi Anglong ke the ki ding ke ja tu CM EM atum ans phal tami ni li chuning ring tu ni li phan labang so kisu pen ke mi ke jok na pi dun je pha ultrasound report lapen ke lage laboratory report lahai report ang selo gulaghat long nili kisu chilang dang hot nili phan ada gulaghat civil long pen ke refer lo nili phan refer na pi ke lage Guwahati Kalipute Dibrugarh Kalipolote Dimapur lapsom se refer na pi la halo ke nangli Dimapur la Guwahati la kedam ni phan ta
tangga be pujalum Nili long tangka ke doa na tangka nili tum abson si don ra poriar tum besta mi cirung ni tami ke doa na khipe nili tum chilang pono bo si tami la anvet pen dor de si chipa mi pon thek de lo la pela parda mondoli pen tami nili phan pinang ana ke rap nang pilo bo si tami mi thek de lo la si non bang ke nili karbiang long ke the ding ke ja tum phan ke chari tum phan si nili chor chuning ri tu nili phan labang so ke so pen ke mi ke jok nang pi dun je phan la an han no hala thai chat tha to tang tin nang li labang kiso de labang phu a ha ma so ilo no lang la nang li men to sonic ne nelimen ke rita terang pi te non nang li long IMC aphan ma te team karbiang long pan pini ka chuning ri ji la som dom la son lo nili chuning ri dun kang tong ke la lo niti tum ki du pe na join ni ke sub sami ning kani system e par elo la se nili tum la ki do ana khi sami la pu jong la chutelo chara khi pen sami nili tum duwai do ro puno sami nili tum la son si en bom lo nam bom lo sikindo ana khi sami nili tum chakharas lab lo sami ke so bang simi uni de lo la sinon ni li chuning ri don thukang tong karbiang long ki ja ke the ki dinga to ma phan la so ke me ke jo ka long ni phan nang ke rab dun je phan sin li hen pen ta mi chuning ri don tung la an hala Hamren New Market along BJP Kangdang Amai Kapedopon. Bharatiya Janata Party pen niphai krepho jangmi pochiklo ningkan surihinira inkoira phliyani Lok Sabha election nangle ji dok apor hut Karbi Anglong BJP a songpen kachetoidun Amar Singh ti sophan vote kerek pi dode sang se pin pen patumi Hamren rong sopi New Market along MP kachepate dun chia bangphu Amar Singh ti sophan vote kerek pi amai padopon La Sonsi Arniwangta Pregjam Arong Along My Meeting Padobom Wangbom Pen Patumi Anke Hamren New Market Alongta Ake Hai Amor Singh Ti Sophan Team Karbi Anglong Pen Vote Kerek Pi Amai Kapadupon Patumi Labangso Vote Kerek Pi Amai Long Kachetongdun Man Pengkedo Ake Hai CEM Tuliram Ronghang Lapen MLA Rup Singh Teron Lapen Ake Hai Pi Sangpi Rina Terang Pi EM Amreng Constituency Lapen So Cheng Thenta Local MEC Lapen Pregjam BJP Long Claim Rap Peratum Chetongdun Si Mesen Pen Pachun Pon Lapen Pregjam A Party Pen Bharatiya Janata Party Long Chepa Ogdun Halapu CEM ake hai sitame rat athengno chepi bihek pen tomon arwe arum sitame radatum athengno lamthe jaipon tapat pen Barnabas B report Karbi Anglong News Channel hukum tapi la parlimen la plasia langsung thun ka pecho dia phan hempre ka parlimen thun ka pecho dia phan ini tum BJP candidate Amar Singh Tiso parlimen la langsung thun pen jute pin pen eles autonomous tera putharan li ninje dun poto male tum hempre ka putha Manja Rongbang Hidi Mate Rongbong Pothar APS pen APHLC Asong pen Pherang ke amai ke phapon Non Malom Pregjam Rachari Asong pen Kachepahai Chiaphan Dode Sangse Sai Klempon Bomlo La Sonsi BJP Asong pen Kaching Thur Chiaphan Pupen Rong Aradaphan Aronadoi Afom Kironpon La So Puthak APHLC pen Pherang ke amai ke phapon Tang te non APHLC Asong pen Lamthe ke jaipon alamthile Archuponik Sinang Manja pen Indrajit Teron report Karbi Anglong News Channel Tong sikot pen herangke ke phanangkok mate press meet ke phanangkok alam theke lepohan lo nilitum pha phedejia polo la pen nilitum la sonche pangrum redejia polo seta nilitum ke pangrum nang kok alam the bangke court and conduct at aphi lo polotang te ajat asai setame rat aphan ke bai la pen facility pen ason pen ki tijia phan ke halaso arni pensi bom check lo setame non bangke nilitum kaching kinang kok ban nilitum ke bang nang kok alam the bangke la han lo nilitum ke damtang tarik cricket home arni labangso manja rongbang hidi a puling along ke do
ke claim bom BJP along ke claim dun atum akorte la pen injir atum arona doi labang so allo alang litum kachiron pon ka fir apon labang so akam si ke claim so ta do ka ve labang so alam ke already halabang so arni pensi ang ton basila hai ke bai la pen ka do ke or job lo ke avilo bom talang litum ke atoite sarkar ron ta karju ke karkan law and order ron ta karkan alang litum ko pipo sila son claim dat lama labang salam thesi ni litum pini tong sikot pen dak manjarong bang hidi APS APHRC nili tum cipang rumsi labang so herang ke ini na ko alu ta la hanlo nili tum long dun lo lake nili tum le baca voi pen le computer long olai dam lock la pukalilo halak ke ron pen ka chup denga tum si nili tum phala bang salu nang tigiglo la hanlo la sila son ke claim nang ne lake the get lake rat aphan ke pamang group hanchat kemat di corruption ke di lake la sila son bang ke BJP long ke claim du na tum sitame rat aphan pemang funang ne la hanlo nili tum ki puji bang ke alang litum aphan sudak pen nili tum pin rem lo labang so aron kar kanopot alang litum lake chok jek pusin nili tum rong bang hidi APHRC nili tum claim rap pet tum pen pin rem lo hanlo special si pen ali tum kache toy dun je ai ka thara phan nale tum la bang so PS pen ko an aja kong pidun thek pa jorok pik lo labang salam nang kar jopan nili ning sam pik lo pherang ke betung dum hantak kan nili kurwang thusi pijir thula bang salam nang arju je dat na ko bang si nili mai phu hin a hoi penta kamatha dam lo setan nang le tula bang salam nang kar jopan si nili ning sam pik lo nili tum labang so rong bang hidi PS amai phu pen si nili ning je lo nili tula bang so a buling along pen ke 100% sin tum APHRC chipai punana thu bang ke atheke rat atum ta chini pet lo rada tum da chini pet lo rada tum ka chini bang ke khai long ri long pat ki vir lo po bang ke hala tum chini pet lo nile tum than the te se tame no nile tum meeting ta pangrum ra tame hala tum se meeting nang dun ji pusi hangjo lo na bang ke la po se nile tum rong bang hidi PS pen bang ke non MP election abang ke nile tum ke APHRC kisi la bang so simbur along si jo pet po la pen chipahai vek po se nile tum bang ke pini klar dak pen herang ke lam thingno nilitum lam thinang chipeklang dun lo tane la bang so run do ya lu kiron along nali tum special si claim bang tum phan ko pine arona teng pen nali tum affair ta mi pi ponjima la alang litum ala court and conduct ating penjong si langdam plutang te la bang sa kamating penjong si langdam plutang te alang litum chi vidro nang ji athela ke alang litum phan hala bang sa ting penjong si ki puateng penjong si Proidam pelotang ke alang litum si vidro nang ji claim kliden nang ji ke labang salu alama bang ke ratapan ron reden nang ji ke ho athe ki ron ji por mata avidelo mati di la posi la sateng penjong se alang litum claim bom dambom pelotang te la ke claim nang kok ji athe ki ratapan pamang hung ne khai ki vir pora long ke khai ke pavir ji phan ke claim ponang ne japon nang ne khai ki vir atwar along ke pon bom nang ne la pen labang saru na doi la ke non alang litum ki pu ke hadi nilitum karjulong ateng lapen ki endu natum nilitum phan ki puat teng pelotang te labangsa arona doi lo jong sinang vek ji pelotang te BJP jok vek nang ji BJP meeting nang dun vek nang ji BJP jong sinang dun de pelotang te sa arona doi ta alo ta pipe ason ta pipe than eji putakipu lake lason ke claim nang ne alang litum khai phan si ke claim ke di khai phan jong si claim pelotang te labangsa ke than ji tang hoyat tang ho puke alang litum ningji nang ne la ke chok che pik pusini litum mathada BJP long le arjab sita la ke rong phan ke di develop phan ke di APHRC phan pipe congress phan pipe ASDC phan pipe ko alam kali ke la ke di la posi la ke alang litum mang deadlock pusini litum ke jongda alang litum ke chini mang deadlock pusini litum ke mang ke kamathada lahlo tum phanisi narj ponti karbiang long long langdam blatang te tribal population mange kompik lo la song ben angbong penta political parties tame dopik lo congress do lo ASDC do lo la pen nalitum sitame do lo BJP tum ruling sitame do lo la song bong ben karbi atuma vote ke dam jampo long pli long ta dam jampo la song bong pen karbi atum matela tribal atum ke haye phan ko aninga che the do lo joropik lo la salam ta nang karjupot ni le nang pekla dun po la salam bangke ilitum manghu nang nilo atheke ilitum social media nang litum pherang ke tum si
laba pherang ke tum la salam ke kai ke ta na pa chitak ti vai lo konat adim si konat ko pi dim si ko son ke kai ke masila smartphone ot krai lo labang salam mang ke le tum thek lo labang so non driver tum non adhua bang ke driver patum an ke aning ki pung la pen aning ki thi ki vir che thek long lo ke di la po si driver tum karbi dimasa rengma kuki la pen an parta paite chakma siam di la ana tuma bangke amut amat alama bangke non MP election ke JI kathar aphan APHRC napit mate kensi simbur along si job lap si bang kado kami pangrum pen lak ho abang pu so se ke APHRC phansi job desi non MP election bangke la APHRC abang si chipa haipon pam nepu la bangke nil tum ning thek klong lo la pen non di mahasal tame hadak Daniel ang thasas tame hadak atim pen ma hadak ke panchayat si palut pe chok ke di konsir anal akan tui phanta pa berhok non bangke panchayat mate la rong akaching room akaching vai tum si nong ke pathak dak ke di la bang so ning ki pung pen pot la bang so ning ke oi pen pot non ke di mahasal ta non ke la chini elo la posinon ke hadak la BJP ta ho ajat ho ke pipelo halat nang chithak nang chithanu pemelo APHRC ake hai sir JI kathar IAS retired alang lin nang ke japon labang sa party phansi jok la popu selang nitum lam thina chipeklang dun lo la pen dak karbi anglong la pen east west tame kado ka vepan nil tum chiphai pon pa me popu sin tum rong bang hidi PS pen tame labang ke lam klar na pi dun iglo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu